Kaunti ya Kisii nigo eamate yomugaka Charles Motera kurwa ase ekenyoro kiara tandi sublocation ya Raganga egotoka ward ya Bugusero baganitie ogosiro na kwegwa obokonye yemaega yomwana obokurwara ase miaka 3 ase bono abimbete omotwe nigo batembire konia enibo yabo naboigo koligia ogosangirire chibesa kulimbe besa ekionchira isana ase bono babere bagosaba abale nokugania okuyana boigo abaraye goswana nagati erinde kwene kingo konya bale omwana oyo achikonyora okobweni gwa naboigo ogosirwa agwetera ase okuirwa ase enyagitali engia nkamorera buya nimanyorete buya nkamoikie metie nyetato mwana agachaka koba mutwe munene nkumwira nyagitali ndatebu na macharo mutu ana na ompata bakongo banana somucho yona indo yo senjira nero rongo kwenyara timpo ati no na senko kore mango rusenda gira sarengo na yetenka nitanga ninkairo mane sukuru nagani gakibambera abasamaria maya bankonya muirani nande toreti asari gochwa kwe scanning ya kabere sengenze gateke kyo mabambo gangu nkeyo bihe bakyaba abasamaria baya bairo koboko gosema nkonya umwana yagenda nyagitali na baraya batwetana inega baemusie no bakano no mo gabana Simba Rati bakine inu motora mabera motokonya go cyaba ndugu atinjirende osento konye umwana